Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál salva ona osan Estadu millaun 100 resin husi kontrolu projetu infraestrutura. Diretór Ezekutivu Ajénsia Dezenvolvimentu Nasionál, Januário Maia Guterres, hato'o informasaun ne'e iha ámbitu kapasitasaun ba kuadru tékniku Programa Dezenvolvimentu Munisipál no Programa Dezenvolvimentu Suku. Nia hateten ADN konsege halo poupansa ba orsamentu Estadu millaun 100 resin, liuhusi progresu verifikasaun no kontrolu ba projetu infraestrutura, inklui verifikasaun dokumentu tékniku ba projetu hamutuk 300 resin. Ita-boot sira hatene, horibainrua ha'u bá hasoru Exelénsia Primeiru-Ministru ba atualiza servisu ADN rasik i ba tinan ida-ne'e, i hahú husi Janeiru até 20 de Julho, tanba 21, 22 ami seidauk atualiza, to'o 20 de Julho tinan ida-ne'e, kuaze tama ona fulan hitu, totál dokumentus tékniku ADN verifika kuaze 359 projetus ne'ebé mak ADN verifika. I hosi dokumentus sira verifikadu ne'e kuaze ita halo poupansa mós em termos de orsamentu ou kustu projetu kuaze 102 milhões, tanba ita hatene katak tinan ida-ne'e infraestrutura barak mak governu implementa, tanba ne'e infraestrutura boboot de'it, ne'ebé ami iha mós poupansa. Agora liga ho servisu inspesaun nian, até 20 de Julho tinan ida-ne'e, ami halo inspesaun kuaze 410 projetus ne'ebé mak ami rekomenda ona ba ministériu sira para hodi halo pagamentu. I ita-boot sira, saida mak ami rekomenda signifika ida-ne'e mak em termos tékniku katak bele selu. Karik ne'e mak la di'ak, ami rekomenda sira hadi'a, depois mak governu bele selu. Kona-ba projetu infraestrutura iha setór saúde, responsavel ADN ne'e hateten, Ministériu Saúde prepara ona konstrusaun ospitál foun tolu, rua iha munisípiu Ermera, no ida iha munisípiu Manufahi, no tuir planu projetu sira-ne'e sei implementa iha tinan oin. Ita Ministériu Saúde tinan ida-ne'e iha planu atu halo ospitál tolu, rua iha Ermera, ida iha Manufahi, munisípiu Manufahi. I agora ospitál tolu ne'e tama ona faze draft final report. Katak ita espera katak fulan oin, Agostu fulan oin ne'e, ita bele tama ona final report para bele hahú tau ona orsamentu ba konstrusaun iha tinan tuirmai. Kuandu dezeñu tékniku finaliza tinan ida-ne'e. Iha ospitál ida halo iha Gleno, ida halo iha Letefoho, ida iha Manufahi, munisípiu. Lembra katak ADN nia servisu mak kontrola projetu infraestrutura Estadu hodi garante efisiénsia orsamentu, poupansa ne'e hodi promove jestaun orsamentu ne'ebé transparente no kualidade. Adriano Verdial, Luciano Amaral, GMN.